Notun video te sob manu ke welcome kuri ase. Apni khan kinika thumbnail te aro title te ki likhi kena ase, bhal pra jani kena ahi ase, koi kena moi akha kuri ase. Ami laga muk pra bi ulai kena baba khan ke moi dhanyabad dibole mon ase. Happy Father's Day. Etu moi sob manu ke koi ase. Hoile bi moi aji etu kobole mon ase. Ami khan ekjon manu ke bhal ase, bhal ase koi thaki kena, hoile bi koile ki kobole ase ho enika. Ami khan bhabna bi alag alag hoi jai. Galti bhabna kurine tiyari na thakibi. Hoile bi ki kobole ase, first to last tak huni kene apni aro moi ekbar bhabna kuri sabo koi kene moi etu video loi kena ahi ase. Ami khan hoile bi koa laga te ami khan kotha kurine jabole mon ase. Hoile bi laga kunba tu le tu baba dunia te na thaka laga hoile bi ekta ase. Aro kunba tu le tu baba pra morom na kura laga hoile bi ekta ase. Kunba tu le tu baba mutu khai kene ahi kene family te gondogol dia laga hoile bi ekta ase. Hoile bi de aro bishi hoile bi ekta thaka tu hoile tu moi kobole mon thaka baba khan, moi bi ekta baba ase, moi ke bi koi ase. Aro kiman jon huni ase, apni laga family te enika laga incident, enika laga mon chinta, mon dukh bi thaki ase naki? Enika thakile aji ami khan baba laga hoile bi de ami khan ki laga gift dibole lage, etu moi kobole mon ase. Bishi manu ami khan baba khan sob equal nohoi. Kunba tu bia ase, kunba tu bhal ase. Ami khan alag alag ase de. Bia manu khan, moi bi bia ase, etu bi bia ase, etu bi bhabna na kuribi. Bhal manu bi thaki ase de. Aro bhal manu bi, moi bhal ase, tai bi bhal ase la, etu bi depend kuribo na para laga ekta dunia ekta hoi jaise. Kile koile, ami poila laga video te bi moi baba laga kisa bi moi koi thake. Moi chutu time pra moi laga baba ama tu le tu eki logote nathakia hoi jaise. Enika hoi kene moi laga muk te baba koi kene bi mati bole ulabo na para moi logote bishi tan thakise. Hoile bi moi laga baba tu le etia jinda ase, aro ama tu le etu dunia te nai. Moi baba ke ketiaba moi phone te pra bi kotha koi kene duijon dhamali nishina bishi ekta phurti kure moi laga baba ke. Hoi, moi chutu time te baba tu moi ke morom kuri bole para nai. Kile? Tai bi alag jaga te thaki ase, moi bi alag jaga te hua pra hi hobo. Moi etu hi biswas aro moi laga bhabna etu ahi kene moi Isor ke dhanyabad di ase. Etu nishina na, viewers khan, family te baba pra apna ama ke bishi torture kuri kene apni ke bi dukh pabole di kene bi chara chari hua laga family bi thakibo de. Aro etu laga bacha apni thakibo. Aji ami khan saishe koile Father's Day enika time te bi gift dangor dangor di kene baba ke dhanyabad di thake. Moi laga side te bi moi baba ke dibole mon ase. Hoile bi baba alag jaga te ase, moi alag jaga te ase. Etu pra moi gift dibole napare. Hoile bi moi ki gift dibole ase, etu moi jane ase. Aro moi ki gift dia ase, aro apni khan ke etu share kuribole mon ase. Ki gift ase koile, Christian laga family te thaka laga hisab te maaf dibo laga ekta gift dangor ekta ase de. Ami khan maaf dia tu Bible te sai kene jaishe koile, manu laga galti maaf dia tu bishi etu dangor ashish ase koi kene ase. Apni laga baba pra apni ke enika ekta mon chinta, mon dukh laga ekta di kene apni logote thakishe naki? Apni bishi mon bia pai thake. Father's Day ketia ahibo, apni etu remind hoi jai. Moi laga baba pra ami ke bishi dukh dishe. Moi laga baba pra ama ke bishi dukh dishe. Enika apni etu khan bhabna kuri kene apni ekta mon na ponchi kene Father's Day din te thanda hoi thaki ase naki? Etu khan sob chari dibo. Oh, baba bia hoile bi moi baba nimite ahishe. Etu karne baba laga ekta long life rakhi dibi de koi kene ami khan mangi dibole laga gift etu ekta ase de. Moi sipai laga side te bi kobole mon ase. Kunba sipai khan sob manu bi bia nohoi, sob manu bi bhal nohoi. Kunba tu le tu ekta army, ekta ki laga sipai hoile bi kurishe koile, ami khan enika duty ja time te hoile bi flood hoi jai kene, enika army laga life te kuku jaga te ja time te hoile bi ami khan dunia laga khao mangso pra ami khan enika naponja laga bi kam kuri di kene sipai laga bacha enika Father's Day ponjise. Apni baba laga galti khan kitiaba tu ami khan baba ke thanks dibo lage, ene khushi laga din te biya hola bi ami la mon te ahi jai tu na. Etu nishina aha somoi te ami khan, oh, eku nohoi, koi kene, hoi, manu laga side te kitiaba komjor hua laga time bi hoi jai, enika maaf dia tu hi bishi dangor ase de. Aro baba nimite long life mangi dia tu bishi dangor ase. Kile koile, apni manu ke maaf dibi, enia hoise koile tu ami khan ke bi Isor pra maaf dibo, enika ami khan Bible te jani bole para nishina. Ami khan sobse gift dangor tu hoile tu khemai dia, aro baba ke long life mangi kene, oh, koi kene, ja time tu jaise hoile bi, ahi bole laga din tu ekta baba ekta matured hoi ja nishina. Ami laga bhai bhoni khan ke hoile bi enika samjha laga ekta hobole dibi de. Nohoile bi neighbors khan ke bi moi laga baba pra ekta example, poila tu biya thakise, hoile bi itya tu bhal manu hoise koine dikhai dia laga ekta baba hobole dibi de koine pratna kuri dibole. Ami khan laga gift etu present dangor ase de. Gift dia tu ami khan aji loise, aji hari jabo pare. Hoile bi apuni hosa pra mon pra ulai kene maaf dia tu le tu, baba ke apuni gift dia tu le tu, apuni ekdin sorgo te pabole ase. Aro ami khan ajikali YouTube te sob manu bi dikhibole pare. Ami khan ki kam kuri ase, etu tu le tu ami khan Isor la age te loka loki na sob khula khuli ami khan dikhibole pari ase. Etu khan video bona tu le tu Bible sai kene video banai ase. Ami khan YouTube te search kurise koile, ami khan kinika etu judgment laga din ahibo, ami khan Isor laga icha te thaka manu Isor logote jai ase, aro biya laga atma laga khushi kam kuri thaka manu khan tu biya laga rasta te jai ja laga ami khan YouTube te hoile bi ami khan dikhibole pare. Etu nishina aji apni laga mon te bishi mon dukh hoi kene thakibo pare, hoile bi etu khan sob chari kene khushi laga pratna aro long life laga pratna kuri dia laga ami khan la gift kuribo de koi kene Father's Day laga nam pra etu moi share kuri ase. To kiman jon first to last tak huni dise, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thaki kene aro next video te log kuribo.